Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx gorngv deix duih mbiungc nziaaux loqc guaatv ndau mbaang nyei jauv-louc. Yiem naaiv Việt Nam Guoqv bun mbuo muoz-doic yiem go faatv lomh nzoih duqv muangx oc. Da'yietv naaiv gorngv taux duih mbiungc nziaaux loqc guaatv ndau mbaang hnangv haaix nor. Da'nyeic aeqv, bun mbuo muoz-doic mangc deix mbuo Iu-Mienh nyei laangz zaangc hnangv haaix nor waaic. Da'faam aeqv, gorngv taux mbuo nyei hungh jaa naaic la'buo ziu goux mbuo mienh maanh hnangv haaix nor, mbuo nyei loqc guaatv ndau mbaang waaic mienh laangz zaangc mienh maanh hnangv nor, la'buo korv-lienh hnangv haaix nor. Mbuo muoz-doic lomh nzoih maaih maanc zuov mangc taux setv mueiz mingh oc. Gorngv taux duih mbiungc nziaaux loqc guaatv ndau mbaang, naaiv se zuov jiex mingh duqv camv hnoi deix aqv. Mv baac aeqv, mbuo nyei hnyouv horpc mun mv gaengh longx. Weic se maaih deix laangz zaangc, maaih deix deic-bung naaic ndau mbaang opv zuqc la'buo nyei laangz zaangc, opv zuqc mienh maanh nyei biauv, opv zuqc mienh ding camv haic nyei. Mbuo mangc buatc, mbuo muangx haiz, mbuo zuov haiz ganh la'buo hnyouv mun mv haih longx. Mangc la'buo nyei video, ninh mbuo ziux daaih, ninh mbuo gapv daaih an wuov YouTube, an wuov Facebook wuov, mbuo horpc mangc mv duqv lauh, mbuo mangc duqv ndaamv-buonc aeqv, mbuo nyei wuom-mueic cuotv aqv. Mangc haiz korv-lienh haic nyei, mangc duqv hnyouv mun haic nyei. Mienh gorngv daaih se duih mbiungc nziaaux naaiv 60 hnyangx ninh maaih yietc siangx. Gorngv taux yiem Việt Nam Guoqv naaiv maaih zuqc buo wuonc deic-bung, maaih Naamh Bung wuov wuonc Ndau Touv, Zong wuonc Ndau Touv, jauv jienv Baqv Bung nyei wuov wuonc Ndau Touv. Yiem 1904 hnyangx naaic, japc zanc hnyangx, hnyangx naaic lungh duih domh mbiungc, borngz domh nziaaux, cuotv domh loqc, wuom yiemx zuqc Naamh Bung wuov wuonc Ndau Touv yiem Việt Nam Guoqv. Bauv lienh waaic zuqc 12000 laanh mienh ding, maaih 900 diuh domh ndiangx aeqv, nauv mbaang, p'ngorngh ndiangx-gorn cuotv daaih. Maaih bienh buonc laangz zaangc aeqv, huv muonc liuz nyei aqv. Ngongh maaz saeng-kuv naaic se 10 gouv ninh waaic liuz hietc gouv, aengx liouh cuotv i gouv hnangv. Gaeng-zuang nyungc horngh naaic mbiauh ga'maeqc naaic daaih waaic liuz nyei aqv. Taux 60 hnyangx hoz nqaang, 1964 wuov hnyangx naaic japc zanc hnyangx, zuqc cuotv domh mbiungc nziaaux, wuom buangv yiemx gormx Zong wuonc deic-bung yiem Việt Nam Guoqv naaiv. Bauv lienh waaic liuz aeqv, ziex cin laanh mienh, laangz zaangc biauv zong naaic ngongh maaz saeng-kuv gaeng-zuang nyungc horngh naaic yaac waaic liuz aqv. Taux ih hnyangx 2024 hnyangx naaiv, japc zanc hnyangx aeqv, aengx cuotv domh mbiungc nziaaux, waaic zuqc Baqv Bung wuov wuonc Ndau Touv Việt Nam Guoqv naaiv. Bauv lienh waaic zuqc 26 norm saengv. Ndaangc wuov se cuotv domh nziaaux duih domh mbiungc, yiem wuov ndiev mungv naaic waaic zuqc wuov ndiev mungv nyei camv jiex, waaic zuqc biauv, waaic zuqc gaeng-zuang nyungc horngh, ndiangx nyei ndiangx mbaang, ndiangx nyei ndiangx nauv waaic camv haic nyei. Gan nqaang cingx daaih duih mbiungc taux gemh hlang. Duih mbiungc taux gemh hlang naaiv se mv nangc maaih nziaaux hlo buoz-ziex mv baac aeqv, mbiungc hlo haic nyei. Linh jienv duih camv hnoi mbiungc daaih aeqv, ndau cingx daaih mbaang cuotv wuom-loc, mbaang zuqc deic-bung haaix ndau zungv yaac waaic camv haic nyei. Waaic zuqc bauv lienh 329 laanh mienh waaic maengc. Aeqv, maaih 1929 laanh zuqc mun. Maaih zuqc 35000 norm biauv naaic mbaang waaic. Maaih zuqc 1500 norm horqc saeng biauv, eix saeng biauv naaic mbaang waaic. Baav Lienh naaiv waaic zuqc 307,000 hecta mbiauh, ga'maeqc gaeng-zuangx. Wuom torngx zuqc 3722 norm nzangv. Buo ziux dauh ngongh maaz saeng-kuv naaic zuqc waaic liuz. 310,000 diuh ndiangx naaic mbaang nauv ba'nqorng gorn cuotv daaih hnangv naaic. Lengc jeiv gorngv taux mbuo nyei loz-hnoi saengv naaiv, Baav Lienh waaic zuqc 201 dauh laanh mienh, naaic se maaih 131 dauh aeqv, waaic maengc, mv yiem seix zaangc mi'aqv. Maaih zuqc 50 dauh aeqv, zuqc mun. Maaih 20 dauh aeqv, lorz mv buatc. Baav Lienh wuom-loqc guaatv ndau mbaang opv zuqc 1880 norm biauv, 531 hecta mbiauh gaeng-zuangx nyungc horngh, 61,000 dauh ngongh maaz saeng-kuv, waaic zuqc ngongh laanh, maa laanh, dungz njoh jai-zei, ndau mbaang opv gormx ziex baeqv norm dorngx jauv liuz, naaic jauv dangx ndau fomc opv zuqc jauv aeqv, ziex hoic ndaauv za'gengh kuaaiv mv tong jauv daaih yangh. Mbuo nyei dienx buov njang naaiv yaac waaic liuz mi'aqv. Internet zungv waaic liuz mi'aqv. Ziex hoic ndaauv cingx daaih zorc duqv daaih hnangv naaic. Maaih norm laangz ndau mbaang njiec daaih opv nzengc yietc laangz mienh mi'aqv. Baav Lienh naaiv opv zuqc 128 laanh mienh. Maaih deix se yietc biauv mienh naaiv maaih zuqc i biaa laanh, se cingx daaih opv zuqc i buo laanh mi'aqv, aengx liouh cuotv yietc laanh fai i laanh hnangv. Maaih deix aeqv, siec laanh mienh naaiv opv zuqc biaa laanh aengx liouh cuotv i laanh. Maaih deix aeqv, opv zuqc wuov ndau ga'ndiev mi'aqv, lorz mv buatc mi'aqv. Maaih deix aeqv, aengx lorz duqv buatc daaih nyei. Maaih deix yaac zuqc mun buoz-zaux nauv, yaac aengx dorh mingh eix-saeng wuov zorc aqv. Haih maaih zengc njiec yietc dauh fai i dauh yiem biauv wuov, nyiemv kouv haic nyei, nyiemv gau wuom-mueic nqaai mi'aqv, nyiemv mv cuotv wuom-mueic aqv. Nzauh gau zungv nzauh hngongx mi'aqv loh, korv-lienh ninh mbuo camv haic nyei, mv haih fungc zoux. Biauv aeqv, yaac waaic liuz, torngx liuz mi'aqv, mv maaih aqc biauv, mv maaih aqc haaix nyungc mi'aqv. Maaih deix zengc cuotv yietc laanh mienh, zengc cuotv i laanh mienh naaic, maaih dauh mienh wuov ndau hnangv, kungx-buoz i zaux hnangv naaic, la'buo nyei liangx-ndeic, la'buo nyei biauv zong naaic torngx waaic mi'aqv. La'buo maaih zinh maaih nyaanh yiem naaic biauv m'daaih torngx wuom daaih opv liuz mi'aqv, mv maaih haaix naaiv liouh duqv cuotv aqv. Daaih zengc laanh mienh wuov kungx-buoz i zaux hnangv. Mangc duqv korv-lienh haic, mv haih fungc zoux aqv. Mv baac aeqv, da'bangc se mbuo nyei hungh jaa naaiv hnyouv ndaauv haic, hnyouv longx haic, hnyouv jangv haic. Ninh mbuo nzie weih duqv taux mbuo Iu-Mienh haic. O, sorc ndau mbaang opv baac mienh maanh hnangv, la'buo domh jien domh fouv aeqv, la'buo daaih daaih taux daaih mangc mienh maanh aqv. Domh jien domh fouv daaih taux buatc laangz zaangc waaic nzengc aeqv, buatc maaih deix mienh maanh wuov nyei biaux duqv cuotv wuov ndau daaih wuov deix wuov, njoux duqv cuotv ndau daaih wuov, la'buo mangc buatc korv-lienh haic, la'buo daaih qam jienv nyiemv aqv. Ninh mbuo korv-lienh haic. La'buo bun mienh daaih tengx camv haic nyei oc. Zinh hueih la'buo yaac tengx camv. Haaix nyungc la'buo zungv tengx. Liemh zeih buatc yietc laangz mienh waaic hnangv naaic, maaih deix se zengc duqv cuotv maengc daaih wuov deix aqv. Naaic hungh biauv la'buo daaih bun zinh, bun nyaanh, bun mienh daaih tengx zoux biauv, suiv ganh norm dorngx haaix ndau mangc haaix ndau maaih dorngx, la'buo lorz dorngx ndau mv haih mbaang nyei dorngx wuov, lorz dorngx baengh nyei dorngx, hlang nyei dorngx wuov, la'buo zoux biauv daaih bun mienh deix naaic zengc njiec deix naaic daaih yiem naaic. Aeqv, maaih ndau zuqc mun wuov deix njoux duqv cuotv daaih wuov, la'buo daaih ih kaaix dorh bieqc ndiev horqc saeng wuov mingh zorc, zorc zoux goux ndongc haaix nyei longx. Mbuo nyei hungh biauv naaiv se longx haic nyei, korv-lienh mienh maanh camv haic nyei. La'buo Naaic deix domh jien naaic ninh mbuo daaih taux buatc mienh maanh ndortv naanc hnangv naaic, ninh mbuo zungv nyiemv kouv haic, ninh mbuo korv-lienh camv haic nyei. Hungh biauv hnangv naaic korv-lienh mienh maanh. Maaih wuov ndau yiem wuov ndiev mungv naaic deix janx naaic, ninh mbuo butv zoih deix naaic, ninh mbuo maaih zinh nyaanh camv deix naaic, o, ninh mbuo daaih mangc, ninh mbuo daaih mangc, ninh mbuo korv-lienh haic. Maaih deix dongh ndortv naanc deix naaic, ninh mbuo yaac bun zinh bun nyaanh daaih, dongh ndau mv yiem seix zaangc deix naaic, ninh mbuo bun zinh bun nyaanh ninh mbuo nyei biauv zong daaih zoux zei, maaiz benv daaih dorh mingh biomv. Maaih dauh aeqv, gorngv duqv korv-lienh haic. Mienh daaih mangc ninh aeqv, mangc gaax ninh, mienh dorh zinh dorh nyaanh daaih bun ninh, dorh hueiv dorh hnaangx daaih bun ninh nyanc. Ninh gorngv naaic ninh maiv hnyouv sie, ninh zungv maiv oix nyanc haaix nyungc aqv. Gorngv taux gengh maaih hnyouv tengx ninh nor, korv-lienh ninh nor, tengx i buo poux janx-daic benv daaih bun ninh biomv ninh nyei biauv zong mienh hnangv nor, gorngv duqv hnyouv mun, gorngv duqv korv-lienh haic nyei. Maaih deix camv-buonc ov, yiem ziex norm saengv. Naaiv ih hnyangx naaiv waaic zuqc baqv bung wuov wuotc ndau-touv yiem Việt Nam guoqv naaiv. Naaiv se maaih ndau wuov nyei zong wuotc ndau-touv naaic jauv jienv wuov ndiev Naamh Bung wuov wuotc ndau-touv naaic, ninh mbuo mv waaic zuqc, o, ninh mbuo nyei mienh dongh ndau butv zoih wuov deix zinh nyaanh camv wuov buoqv wuov, ninh mbuo daaih naaic longc naaic domh cie, ninh mbuo daaih tor jienv hueiv, tor jienv wuom, tor nzaauv, tor lui-houx, tor ziqc suangx, daaih camv haic ov. Ninh mbuo daaih liuz ziex baeqv norm cie, ziex cin norm cie, tor jienv buoqv ga'naaiv daaih bun ndau mbaang wuov buoqv wuotc dorngx wuov mienh maanh. Dongh wuov ndau nyei waaic zuqc biauv, waaic zuqc mienh ding naaic deix naaic, ninh mbuo bun zinh nyaanh camv haic nyei. Maaih deix ninh mbuo bun ziex baeqv ziux. Ninh mbuo hnangv naaic korv-lienh. Aeqv, maaih dongh ndau mv waaic zuqc biauv, mv waaic zuqc mienh ding naaic deix naaic, mv baac aeqv, ninh mbuo yiem zuqc ndau mbaang wuov wuotc dorngx wuov, m'daaih duqv nyei lorqc. Yie mbuo naaiv laangz zaangc aeqv, se ndau zuqc youc mbaang nyei, mv baac aeqv, mbaang zuqc deix ndau wuov lingh ndeic, mbaang zuqc deix lingh ndeic, mbaang zuqc deix mbiauh njang. Aeqv, maaih ndau wuov nyei biauv zong jauv mienh ding nyei se mv waaic haaix nyungc camv. Mv baac aeqv, ninh mbuo daaih korv-lienh haic nyei lorqc. Ninh mbuo daaih dorh naaic hueiv, dorh naaic nyungc horngh naaic, ninh mbuo daaih dorh daaih bun nzoih. Yietc bang daaih taux bun liuz nzuonx meih, yietc bang aengx taux aqv. Naaiv yiem ndau mbaang liuz naaic daaih taux ih zanc ninh mbuo daaih nor deix dorh buoqv ga'naaiv daaih bun mienh maanh hnangv. Ninh mbuo korv-lienh mienh maanh haic, ninh mbuo haih nziouc weic mbuo mienh maanh haic ov. Ninh mbuo nyei hnyouv ndaauv haic nyei. Funx duqv hnangv naaic aqv, ndau wuov nyei mienh ndortv naanc aqv, buoqv hnyouv yaac zuqc aengx zoux duqv ninh mbuo longx hnyouv daaih. Ninh mbuo zuqc aengx maaih mienh caux siouv nziouc weic jienv ninh mbuo, hau jienv ninh mbuo, ken jienv ninh mbuo, buang jienv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc maaih lamh kaux haic nyei. Hnangv naaic ninh mbuo nyei hnyouv zuqc haiz, gengh zuqc haiz longx camv haic nyei mi'aqv. Naaiv bun mbuo muoz-doic mangc deix mbuo Iu-Mienh nyei waaic deix biauv zong, waaic deix ninh mbuo nyei deic-bung nyei dorngx naaiv, bun mbuo muoz-doic mangc deix oc. Nzauh oc, muangx oc, maaih mbuo maaih biauv yiem loh, maaih biauv mbaang naaiv, naaiv. Nzauh oc, maaih biauv yiem oc, muangx, muangx aeqv. Naaiv điện thoại ndau điện daic nzengc, mv maaih sorng nquanc duqv muangx oc. Maaih nzauh meih oc, maaih nzauh biauv. Lingh zengc maaih, biauv zengc maaih loh, muangx mangc ga'naaiv. Muangx oc, nzauh oc, muangx. Jiex naaiv duqv ndapv daic nzengc, dungx aengx daic nzengc, nzauh maiv naaiv loh, dungx naaiv nyungc horngh huv nzengc loh. Yaac nyei mv ndortv naaiv se gorngv se mv maaih mbuo ndau wuov mienh naaic hnangv, mv zeiz. Gaax naaiv gu'nguaaz mingh go, mangc gaax yietc laangz mienh biauv ndaaih nzengc. Nzauh oc, mangc gaax ndau buoqv mienh nyei biauv, mangc gaax yiem fuqv nauz mbuo biauv, mangc gaax ong-buov liemh mbuo biauv duqv maaih nyei, ndiev gu'nyuoz nyaam mbuo buoqv ndaaih nzengc aqv loh naaiv. Nzauh daaih zanc oc. O, dangc mienh nyei lingh se ga'zien mv siaax yiem benx domh suang loh. Naaiv jauv saeng-orn gorx daaih naaiv loh. Yangh jienv jauv taux ndau loh. Jiex maaih deix muoz-doic nyiex cuqv mingh satv. Jauv saeng-orn, jauv wuonh orn mbiaangx ndau, dangc mienh nyei lingh mv benx loh, mv maaih aqv loh. Yie muoz-doic ov, mangc gaax mbuo deic-bung duqv hnangv nor nyei ov, mv gaamv mv mbiaangx deic-bung go muoz-doic nyei ov. O, ziepc nyeic ong nyei biauv maaih loh. O, maaih suqv ndaaic loh. Ndaaic loh. Ndaaic biauv zanc nor mingh nduonh. Mbaih hetv nyaah. Mbaih hetv nyaah. Geh nyaah gong jingh gengh mbaih luonx ninh. O, ô tô nqox nzienc yie. O, nzienc gorn kungx ndeic sai ndih nyei. 7 nyaah nyei. Diev guaav. Ga'naaiv ninh maaih sung fatv nyei ô tô sung nuoqv orn. Naaiv yie jiex maiv deix ndoqv, jiex ndoqv muonv jiex ndoqv haaix mbaang zoqv zuqc naaiv nzengc aqv. Mv gaengh njiec, jiex ndoqv mv gaengh njiec aqv. Jiex ndoqv njiec fingx aengx jiex gorngv njiec, jiex ndoqv njiec nyei. Se gorngv ga'nziex hnangv jienv naaic. Yie guai jienv dongh ih hnoi zorc diuh jauv nyei mienh oc. Baav lienh naaiv fai mienh nzengc. Baeqc dorngx maaih dauh, huaav waac-kungx mv daaih dauh. Guai jienv deix. Baav lienh naaiv fai mienh, mbe mouz ndongc haaix ndongc mbaa, maaih duqv nduqc dauh ndiev bungx duaanh gaax hnangv. Loz loz daaih naaiv. Haaix maaih mv deix naaiv la'buo yiem ziex norm deic-bung naaic la'buo korv-lienh mbuo mienh maanh ndortv naanc nyei jauv naaic, ninh mbuo dorh ih kaaix dorh ndau wuov nyei nyungc horngz daaih bun mbuo nyei mienh maanh longc, dorh daaih, dorh hueiv dorh nyungc horngz hnangv jang nyei gorngv nor daaih bun mbuo nyei mienh maanh. Yie aengx gapv deix naaiv an jienv bun mbuo muoz-doic mangc deix nor. Muoz-doic aac, mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung mienh, ndau bang ov gau, mienh mv maaih naaiv nyanc. Mv gaengh hungh biauv hnyouv ndaauv haic, hungh biauv tor ga'naaiv daaih uix yie mbuo mv bang mienh. Naaiv mienh ga'zien camv nyei, mv guaix ndau ga'zien ndorngh haic. Mborqv ndau-buoqv ga'naaiv daaih. Mienh jiex ndaix camv aqv. Mienh gauh camv oc, naaiv hungh biauv hnyouv ndaauv haic tor. Hov wuom nyei. Hov wuom nyei. Mv hopv. Hopv nyei fai hopv? Hopv maah. Hatc mbiuv mbiuv deix. Gaax yie mbuo deic-bung hangx ndaav camv, ngorc gau hangx aqc daic aqv. Yie mbuo naaiv m'baamh ndaeqv zorpc jienv janx hungh biauv tor hangx daaih ndaav camv yie mbuo nyanc guaav. Naaiv ga'zien camv haic aqv. Janx ga'hnyouv hnyouv ndaauv haic. Ninh mbuo naaic deix sen hnoi ninh bun duqv zornc ninh mbuo cauv zuqc nyei, faaux horc ninh mbuo deix sen cauv ninh longc maaiz cauv maiv cauv aqv. Mv hiuv hnoi wuov ninh bun duqv zornc ninh, ninh gorngv mv gaux bun muoz-doic naaiv, ninh bun duqv zornc nzuonx ninh nyanc duqv faaux hnangv. Kuv horc wuov naaic longx oc. Yietc ndiux naaic camv baeqv nor. Hiuv haic. Đồng bào trên này là do ảnh hưởng cơn bão số 3. Thì dù tình hình đài nó không được nhiều, đó là một cái tình cảm các bạn. O, mbuo mienh muoz dauh dauh duqv buatc oc. Naaiv mbuo mienh maanh daaih naaiv zorqv ga'naaiv camv haic nyei, ninh mbuo ih kaaix daaih gapv zunv naaiv oc. Laengz zingh mbuo zuangx muoz-doic yiem go yiem fatv lomh nzoih tengx jienv mangc video oc. Mbuo muoz-doic yiem go mbuo mangc video mbuo tengx jienv korv-lienh deix oc. Yie mbuo Việt Nam naaiv gengh waaic siang deix nyei. M'singx jaang yie gorngv taux ndau mbaang opv nzengc yietc laangz naaic se mv zeiz mbuo Iu-Mienh oc. Naaic Janx hnangv oc. Naaic se gengh opv siang haic nyei. Naaic ih zanc ninh mbuo maaih deix nyei sei ninh mbuo horpc lorz mv gaengh buatc. Naaic norm laangz naaic ninh mbuo ndau mbaang opv liuz aeqv, hungh jaa naaic ninh mbuo daaih tengx jienv lorz, bun hungh baeng daaih tengx jienv lorz sei oc. Ziex hnoi ziex muonz ndaauv yiem jienv naaic lorz, witv nyei witv, longc maaiz nyei, longc cie nyei cie witv oc. Witv camv witv ziex hnoi ndaauv ziex hnoi muonz. Lorz gau se lorz duqv buatc camv haic aqv. Mv baac aeqv, aengx maaih deix lorz mv buatc oc. Maaih deix yiem duqv ndo haic lorz mv buatc. Ih zanc ninh mbuo zungv mv dingh, ninh mbuo zungv daaih nor horpc hnoi muonz lorz jienv yiem hnangv. Haaix maaih gorngv taux mbuo Iu-Mienh laangz nor, nyungc zungv opv zuqc waaic camv nyei. Mbuo mienh nyei biauv zungv waaic camv, mbuo mienh nyei lingh ndeic naaic gaeng-zuang naaic zungv waaic camv haic nyei oc. Mv baac yiem go haic yie mingh mv taux faanv ziux mv duqv daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Yie gorngv deix bun mbuo mienh muoz muangx hnangv nor hnangv. Hungh biauv la'buo tengx mbuo mienh maanh zuqc ndau opv zuqc loqc guatv deix naaic la'buo gengh maaih hnyouv tengx haic nyei. La'buo tengx duqv camv haic nyei oc. Zinh nyaanh la'buo nyungc tengx, nyungc horngh la'buo nyungc tengx nzoih. Funx duqv la'buo nyei hnyouv ndaauv haic, la'buo nzie weih duqv taux mbuo Iu-Mienh haic aqv. Mv norm video yie zoux gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Deix yie aengx maaih ziangh hoc yie daaih aengx gorngv camv deix bun mbuo mienh muoz yiem go yiem fatv muangx. Hnangv se gorngv mbuo mienh muoz aengx oix muangx dongh haaix norm laangz wuov, ninh waaic hnangv haaix nor nor, mbuo muoz-doic mborqv nzaangc an jienv naaic ga'ndiev. Yie mangc daaih lorz taux norm laangz wuov, ninh nyei gorngv taux ninh nyei eix leiz ninh mbuo waaic hnangv haaix nor, ninh gorngv duqv gauh mengh baeqc deix bun mbuo muoz-doic muangx. Laengz zingh mbuo muoz-doic camv oc. Mbuo muoz-doic lomh nzoih yiem longx baengh orn.